Busrut dah lu mah pada. Ayo bangun, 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 bangun. Hayu bangun, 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 bangun. Hayu bangun, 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 bangun. Hayu bangun, hayu bangun, hayu bangun, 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 bangun. Hayu bangun, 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 bangun. Hayu bangun, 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 bangun. Hayu bangun, hayu bangun, hayu bangun, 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 bangun. Hayu bangun, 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 bangun. Hayu bangun. Nah, gitu, bangun. Jangan pada tiduran aja lo. Nah, hari ini kita bakalan kedatangan tamu cewek cakep nih. Nah, ini dia orang nih. Ayo kita sambut. Ayo, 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 ngobrol aja, ayo. Ayo, ayo. Oh iya Yun, gua mau minta bantuan sama lu nih. Bantuin apaan deh? Itu, bocah kalau gua lagi ajarin keseringan pada kagak fokus. Jadinya suka pada kagak ngerti kalau gua kasih materi. Kira-kira lu ngerti nggak cara ngatasinnya bagaimana? Ah, gampang itu mah. Biar sini Yuyun yang ngurusin. Ondel-ondel punyanya Gopay Channel. Gopay Channel, channelnya. Udah ya Beh, Yuyun mau berangkat dulu, udah siang nih. Lah, lu mau kemana sih Yun? Gua belum ngomong sama lu. Gua lagi anak-anak ngibing, sampai pulang lagi lu. Hah. Woi, bentar Dadah, apa dulu, woi? Beh. Ya, elah segitu doang.